journalist atum reporter atum anili nang litum ban ka chonin ripen nang litum ge wang pot churu lo la salam bangke neli personnel lo na pasi neli ke thak dunji ning hang he ajer ding ulo hala all Assam Bengali Federation atum press along pulo dak Diphu press along je la bang so long li hala promo mohini Chakraborty along li pul hai Diphu dak number 534 bigha abang gawe kotha ke thomra lusa isi ha holilar busti along dak Diphu la so long li bongali tumsi nanggi tidun lo lage joka long le tagali lage sarkari long le pusi pu apranga lambang lo six schedule ke di alang litum 1966 ki wang pulo 71 ban si dak Diphu ge do pulo ko na tong dolo ne tum chini ne alang litum da pupe ko na lo ne ge do hada ka bangai kali lage neli 1987 aning kan dak secretary ge do hu council long secretary ge do hu labang so long le habit ajula lama habit manela ing nam tepik po bangali setala tubong pe ne wang u hedi la sona dim ye tubong thong prang pe ne wang u la sona dim lama si hala so hu neli tung ching wai je bang a khei pacherai long le det nang yite ili tung thek mu chot tung le long le cherai na neli tung ching wai neli ta lo madhop terang alang linon ka vedet lo la pen ke harsing teron alang li ke dolang dhonesar inti non dolang la pen hala kru ko pomyang ke hala bodon kro dolo la pen ke well born crow ta dolo la pen anu ka prek penang atum dola ha so ni tu ching wai la si long le ni lita dak la a aki joy along le habit aju la sarkari along le pusi pula ala so amasi ni lita cherai dun lo apatta ta long lo apatta dak number ke haru phora thomke prapli 534 dak number lapen asreni bagi trityo ghor bosti pula ghor bosti hem ki mapa lapen ang a area bangke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata number bangke lake miadi pata number 316 nelimen sigedu loya layo alamang labang ke amasi neli dolo hala sohot neli dak Diphu pen men neli pan nang toyjun ama neli dam nang koklo amasi neli karbiang long chewang long le den neli pan dak nang pe dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pulhe amat ciklojon sirke pangbong neli pan dak pen nang toyjun amasi la sopot non halai hui detail alam pudam lo te pine bang aning oi thu lagi mene neli detail alam pudam de det po la bang ta neli dak pen dam joi lo neli panang toy joi lo neli dak long dolong le det lo karbiang long ke ahut pen ba la panat lo ta nang dolong le det lo neli ha dubri si neli panat toy kahe lo nai athai si la pan toy nang yi pulo masi neli pan dubri si additional DC development akam hadak si nang toy nili hadang inut pet do dam lo aman nili ham sorbang geda Diphu executive magistrate account si claim bom usumar tum taksi de la pul rani arlo so po jo lai hui lang nun tek det lo amase along le la pu do kok lo la hela alam bang ke amasi non na pin li chewang thu lo la pen chewang thu lo tek long lo nili long li ge hala bong ali phan si ki pi thu mondol bang ni phanang than det inu da mondol bang ajaha mondol dengan ningkarong lo choyor long ipu si ke choyor lo tong ala so amat inno mondol mesen bang ni lipan nang thande nang long lege sar nang li long lege bang ai ka choyor bang ipu anu ga bong li phan ja patta ke pi
amasi ni lipulo lage siksidul late menge pilong le deji ni pan ni le long li chot ka lilo along le ka presita pilong le bong li pan ke amasi ni li application pithulo ni li application ke pia bange January 3 2020 la hello yo ni li application ni pithu ni li application ke pike revenue patta bang ni li panang pinot pujo ni li puge atema ni li khazana pilong le derlo hala apran premium ke pi lo premium ke pi a receipt la do yo apran poisa pi lo la pen poisa la pi lo pen ge kachelong nangi la ge data 12 around 19 ai nangi hai lu te hala tom han ge ot ek un lu hala tom han ge ning hangaling hala tom han wi un lu la si ilitum chini nang po la ko pia po si hala tum be bongo sena pen bihar sena tum ko pia po si BJP pan ka pe hai kang tung re ban aprang BJP aprang ke congress pan si ka pe hai kang tung hala tum han hala tung national party hala tum han a receive son ot hek un det la hala ot hek tiksi hala tum a phai si pi kam lo si pi kam bom lo la alam li tum do yo ye lo la si ki CAA along lak isira suri trok ke bongo sena atum dolo kada India amunit kali pul hal tu India so kali Bangladesh pen kewa jasemen bongli Hindu tu hala tum han plum kredet lo plum yi po mat plum kredet lo plum hai hello atema itu ma BJP a leader to ma ke hala tum si od het le kok het le hala tum a sap ta char teng un ele itu ma EM tum char teng un ele kok het le demokrasi ben si kok het le hala tum pa la hele itu nga chini nangi neli non polo neli dekali le nang itu inglong aratum anke po et po po bong le po et po non da polo ke polo si non po an itu VGR pen eviction nei pada eviction se dar lo kente le railway long le an la bongo sena tum charai keblo la ta eviction nei pada eviction se dar lo kente muslim tum aphan hen de ka eviction muslim tu pu kipu bongali hindu la pen bihar sena tung hindu sai se apon karbi akorti se chitin aja tung ke akhei si langda mga bor adhormo le langali hala tung ke itum ta akhei si chelang ni e dhormo le chelang ni ali itum ta ama itu vir det lo non ke vir lo na si vir we ko jerso dolang itu karbi atum jerso dolang la si jers karbi dek ke un eno karbi dek ke bang tharung bong pen bang thom ke pra phoven lu pukedi non census ateng ke 2021 aning kana census ateng pen ante itum karbi dek ke un elo non kuki itu melong nang po naga ke do an itu melong nang po garo ke do an itu melong nang po khasi ke do an itu melong wan et nang po boro ke do an itu melong wan et nang po mes ke do an itu melong wan et nang po la an si itum apai harong bong pen hokke brai si bakke batpo an ke itum siksidul pedolong ela la pen itum tribal area pulong bom yela non ateng ke itum tribal area pu taki puji sungkrung hal itum man tribal area pu na pi pulong le det ya ban si itum fan tribal atum an aphan pape prat se ya pan si tribal atum bong pache kapache lang select akam la RSS bongo sena la pen BJP atum la pen congress tum ta klem bom banga kei tum jaseme ke banga kei pole pune ke che tum la lok se klem Assam government tum la lok se klem India government tum la lok se klem ma thanang ni India government tum nai bon opu India government ke koman lo chali area na tu arjo tu itum tribe atum mat apuya kei lo itum ye Mongolia na kei la se hala tu ngi tum nang lang un elu hala tu mateng ge itum ge soitan pu itum han ke ohur pu se nang pu
munit kali pu laki ben itum asita itum cicini nangi karbia tum dah kece tum han ke munit kali pusi pu itum ga arnam sai si pusi itum dah cipulu hal tum dah me thang arnam sai si pusi cipulu pir thege la helu ame thang ke kai ta arnam pusi cipu sining men si wang pusi kai ta cipu bang a ke tum han ke la ke ohur puji son doito puji hi i puji la puji itum dah bang a ke pan ke kece pulu itum dah ke pu munit kali puisi itum dah ke pulu la heno tema seta emethang akhe ke cerai ya pan ke labang salam chini nai emethang ke cerai non neli niling long le dak Diphu ma si lang no neli phan si bange naki plum tu bange Bengali all Assam Bengali Federation dum ka ningji hai bange Diphu si nyelong le ka Diphu si tribal long le ka Diphu si ki putu bangke ke hai pana jakong dulu hala tu ajakong dulu atema alang litum CMEMMP tu umpan arisim oddet no alang litum umpan unan hi viklo CMEM MLA lapen MP tu umpan aning ke hang ling hi viklo no la son si hi vikila itum ke chok che man tu lo ha la election ho itum ke kachini ne party puji pu bang bang ke chat ne party se ta akhei bang ke chelang bang itu ke party je chelang akhei bang chelang li itu mangge karbi khai kan tim pu bo ki pu bang ke se ta hala BJP long yong si ke support dun Congress long yong si ke support dun pulotan te la ke bongo se na Bihar se na to man ka support dun lo lagi la le chini lor non BJP chini nai nang litum party pusi pulo APHLC pe rem nang pulo BJP pe hai nang pulo APHLC ke hai lo te copy lo lage tribal tum si hai BJP hai lo te man lo ga hai bongo se na bin Bihar se na si hai lage hala da karbi ke do hada ke do choma karbi atum bongo se na Bihar se na phan pe rem un e hela tu non ka pe rem un e si nili phan la revenue patta ta nang pi hai head lo ke ante lapen eviction da hai head lo kente siar kheroni pen lapen otor borbil pen lapen la railway along le pen eviction hai head lo kente sakuri ta itu manang pi hai head lo kente alam litu sakuri da PPC itu duperet lo bo master da no master appointment anta bihari le pen bongali ong nei lo kalimang kalang karbi tu ma ve tribal tu ma ve tuning 1,000 body 1,345 a point lo master hala song bong pen karbiatum tribal atom phat 62 na kp abinong ke hala 1,345 ta tribal lok nang ya por hala 1,345 ta tribal tom hanang ji master p8% non itu sakuri ave pupulong le de chile ki puya kam se de chile itu sakuri ta long et pole non lo hala kopi me yang de kumara phan me long le pi ho non ambani phan ki pi di long le ki pi ambani phan ki pi alang li tu pul hala Mia tu hala long le nang cerai wa ti la se hala taksi ambani papang ni thip yi pul bodi pia pot tribal dum papang ni thip nang pu poding ye hai de ha la si ni li pul ne tum APHLC pan pata nang pinon hada ni tum ni am tipu aku ni tum APHLC pata yung si karbi to pan tribal dum pata pilot polite APHLC de BJP long ke do tum hana pinon hada tribal karbi tum keduan hala boro tame dimasa tame adivasi tame kuki tame hala tu man pang ni thip no pilo karbi tu pang ni thip no ada mia tu ba hai det pole alang itu pang ni thip hai dia pan hala da police outpost da bikok no kupi no polo lai claim hai det ambani hello ma itu manange raya ba kecil so hala ke 60 paragraph 3 ang ating menke list tapi uni ambani aphan alang li tribal gali list tapi uni
patta tapion e jet tapion e long ligi la posi ne tine $60 teng besi claim nangi pul la pen nono bangela neli long li neli case PF lo January throk arni 2020 non ke 5 years dam edle non anta ARO ba ASO ta karbi anta lada karbi sikang ni kapiril EM ta kapiril a file EM revenue long sido bongo sena dom hang kapiri alang ide pan pata revenue pata tanang pihai het lo ni liban ang pipete komanya at rong pi komanya tiso pan pidet tamele nili ka chini gela solong le aprange tiso sangho tum pugente tiso sangho tum aram pugela karbi to marona tingke pata ke tiso sangho tum pan sigi pinangi amat la itum 1953 aning kan July 21 arni ilitum ALRR aron endun dep na joksi hala tiso sangho tum pa apata ke than pilak lo gente karbia ron ating pen pata ke long edlo ram hok long edlo lang litum than pilak lo la sinili pansin ang piturong lo gente 1987 aning kan nili labang solong lege long dun Harokrisir kepra trokner kepra troksien ingkan 1987 aning kan sige long dun labang solong li ama nili bang avedelo nili ang celang dun unde delo non of 2020 nili ako wang tulo la sinili revenue pata cirilo bang ang pipede kapiri bongo sena bihar sena to man kapiri itu ay EM revenue CEM atumta laila kasi nili tum tipulon nili Allah mo nili lampon nili po ana jer kiding ta ningkan pota nili dojoy lo sita nono banghala Assam Bengali Federation tum nang turpak lo ke la sin nili ningyen nang kok lo kardom ne la ho da ke to ayer ding ulo kali 2019 po ba 2019 ningkan sin nili la ka deposit la pastapan amasi nili along li anta hala ahisapan ta lang etlo go latum nang pilo la hello AR open ke long nili men sidu la pen ke la hello nili lo ke pi non hala Bengali Federation atum nen panai pu yong si ame thanga long li pu cha high court pe posi dam de det lo pu bodi court pe posi dam de det lo sik sidul la tengke ili tuma court ke ARO helu ARO da itu ma court lo la si ARO bang si pilu bien lo la tum hello kang sai nang ya tum lo nang itum ka duit karbi ke do an la chini nai la ili tuma court ke ARO helu ASO ARO helu la pen la tum yong si claim thik thik ponte ili tuma court next abang ke EM land and revenue hal helu I not EM land and revenue long si labang so a file hadak sido pusi nili panatan EM land and revenue long a file number ta la helu arkomyo a file number KAC REV KAC oblique REV oblique 462 oblique 6 lapen oblique 1560 bang asikia number that a file number ke 462 revenue 462 la a file number la daksi la so file non anda do ayer ding piglo a file da ke do 2016 aningkan 13 for 1996 susida to a case bangke a data bangke la pen ke ala bang so file hadaksi do koklo nili chiniat nili panang than ke hadaksi do koklo land and revenue IEM long sidu aman non anda nili pan revenue pata bang nang pipede aman nili revenue khazana bang pilong le dat Bengali tung ipilong itung si ipilong le karwia tung si ye chelang tha la si nili tung pubom di tilo non ke
Ya, asiti neli gepi January 6 ke mati ya. Neli lah hello a petition lo, court along a petition lo, ARO along that address ke assistant ASO pan, assistant revenue officer pan si neli ka address lo, asiti. Non an li pan reply nang pipedan lo, ASO ta. Kopya polo bongali pan ka pere. Bongali pan si pinangi pu, karbi pan ke pinang ni, alam bang ni. Kaya plang tu. La sini tum pubom titi la solam. Non ke itung karbia tum anta bongali pen bongo sena pen Bihar sena tum ka kontrol arum si tum dulu. Alang li tum si tum manang kontrol lo non. Ili tum si EM atum pananta bongho sena pen Bihar sena tum si kontrol lo. Ka kontrol pot si ili tum PGR VGR along lepenta eviction high headed. Ade PGR VGR ke bongo sena pen Bihar sena tum si gitu. La sehala tum man eviction high headed. Setan ne lige karbia pot ne lipan ke eviction high la po bang lai. Alam ni. La hello ili tum cicini nai. Rata tum cini nai karbia tum. Demokrasia teng pen ke non ke karbi ke do anta inglong arat ke do anta kilon jiao homia adivasi atum anta karbi anglong ar luke lapen west karbi anglong ar luke itum bongo sena pen Bihar sena atum kacari arum si itum apan nang bikok lo no demokrasi apot lah demokrasi a working of democracy lah itu puai jom si kali putante non puta CM apa utar borbin pen eviction non put hide de jige la pen keroni pen eviction non put hide de tu ke non ke karbi tu ma aji langso along ke karbi pen garo si do pot hala tu man eviction hai lo ke neli pan pata bang nang pipe de hai lo ke ente langka nang li tum anta la pohelo ke popo karbia tum age po bom lo son si popo la ke la hello kopia posi bongo sena Bihar sena tum pia posi BJP apan ka pe hai kang tu BJP apan hai lo te BJP apan out head lo arisim lo BJP party apan out head lo arisim lo la ke itu karbi la pen inglong asu atum pan kilonjia okhomia pe adivasi atum pan itu ma along le lepen itu ma akai apan nang ke dong tip ya pan BJP ke a resim BJP a resim